Pur, kalau kamu penasaran, kamu cek lagi aja ke rumahnya Neng Laras. Gue kan tadi udah ke situ, Tis. Ya balik lagi aja atuh, Pur. Ojek, Mbak. Iya. Min, kok lu lagi? Kan gue cuma nawarin Mas Pur, tuh lo yang narik sono. Ke rumahnya katanya ada yang gawat. Terus Babe ngasih tahu apa gawatnya? Kagak. Pak Haji nggak nanya. Kagak tahu deh, nanya mulu. Maaf atuh Ji. Bang Udin, lagi ngapain Bang? Elah, Mat. Sini. Ada apa Bang? Gua mau minta tolong sama lo. Tolong apa Bang? Cariin gua kembang. Kembang? Iya, kembang. Lo tahu kan kembang? Tahu Bang. Sebentar ya. Cepetan. Iya Bang. Udah ketemu, Pur? Udah. Terus kamu ngomong apa? Udah gue usir pakai cara halus, tapi tetap dia nggak mau pergi. Udah tuh, Pur. Biarin aja. Mungkin dia ada perlu sama Neng Tika yang mau ditanyain sama Neng Laras. Urusan apa? Yang mana saya tahu atuh, Pur. Kenapa nggak ditanyain sekalian aja atuh tadi? Emangnya siapa sih, Kang? Ini, Min. Ada cowok yang nyari Neng Tika. Sekarang dia nunggu di rumahnya Neng Laras. Gas pacarnya kali ya. Gak usah aku campur lu. Ini kembangnya Bang. Ini apaan? Kembang? Bukan kembang beginian. Emang Bang Udin minta kembang apaan? Gua minta kembang yang ada batangnya, bukan kembang beginian. Kenapa nggak bilang dari tadi sih Bang? Lo kok marahin gua? Enggak Bang, saya nggak marahin. Udah, lo cariin lagi gua kembang. Iya Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lorat, Dih. Ada apa ini? Duduk dulu dah. Ulu ulu beh, kayaknya ada yang penting pisan ini teh. Cucu gua deh, Rot, masuk rumah sakit. Ulu ulu, memang Cep Bobi kenapa beh? Gua kagak tahu, mantu gua yang terima kabar dari telepon. Ulu ulu, ini mah bener gawat pisan beh. Bang, maaf, nggak ada kembang yang sebatang. Lo udah nyari belum? Kalau saya nggak nyari mah, mana saya tahu nggak ada kembang yang sebatang gitu. Kalau kagak ada yang sebatang, adanya apa? Iya, adanya yang pakai pot Bang, pot yang kecil-kecil. Kalau gitu, lo bawain gua kembang yang di pot kecil-kecil. Iya Bang. Gue masih penasaran, Tis. Pur, kalau kamu penasaran, kamu cek lagi aja ke rumahnya Neng Laras. Gue kan tadi udah ke situ, Tis. Ya balik lagi aja atuh, Pur. Ojek, Mbak. Iya. Min, kok lu lagi? Kan gue cuma nawarin Mas Pur, tuh lo yang narik sono. Ini kembangnya. Bang, ini kembangnya. Makasih lo udah bantuin gua. Ya bang, saya udah keliling-keliling nyari kembang yang cakep kayak gini. Wuh. Kok kagak wangi? Kalau yang wangi mah itu mawar bang. Kenapa lo kagak bawain gua kembang mawar? Nggak ada bang. Yang ada cuma itu aja bang. Ya udah kagak apa-apa. Bang, saya beli kembangnya pakai duit saya sendiri loh. Gantinya mana bang? Lo minta ganti sama gua. Enggak bang, buat Bang Udin aja. Nih, Cari makan yuk. Gak bisa, Put. Loh, kenapa? Kan kamu tahu aku ditungguin sama temennya Katika di rumah. Ya, jadi gimana dong? Ya pulang. Ya udah deh. Kenapa, Bang? Sebentar, Mau ngapain? mau ke situ. Ngapain? Ada urusan sebentar. Jangan lama-lama loh, Bang. Sebentar. Angkotnya lama banget ya? Iya, lama banget. Makan dulu yuk. Bukannya kamu ditungguin sama temannya Katika? Iya, tapi sekarang aku lapar. Jadi gimana? Ya makan. Beneran? Beneran. Kamu nggak mau makan? Ya mau lah, masa nggak mau makan? Ya udah, ayo. Larasnya belum pulang. Belum mas. Mendingan Mas pulang aja. Siapa tahu Larasnya nggak jadi pulang. Gak apa-apa, saya tunggu sini aja. Emang ada urusan penting? Iya mas, tapi bukan sama Laras, sama Tika. Tapi Tikanya kan udah nggak tinggal di sini. Iya, saya tahu. Tapi kan saya mau ngomong sama Laras, mas. Emang urusannya apaan? Maaf, mas. Saya cuma bisa ngomong sama Laras aja. Bukan sama mas, maaf ya. Iya. Maaf ya, mas. Saya tunggu di sini aja. Iya mbak, mau pesan apa? Saya mau pesan mie ayam, bakso, sama sayur. Mbaknya? Saya juga. Oh iya. Terus minumnya? Minumnya es teh manis. Saya juga. Ditunggu ya. Iya. Oh, kamu sama-samain kayak aku. Bukannya sama, tapi memang maunya kayak gitu. Pesan bakso, mie ayam, sayur, es teh manis. Mau kemana mbak? Jalan, Nggak jadi saya antar. nggak perlu. Saya gimana? Nggak dibayar? Numpang ditinggal-tinggal masih mau minta bayaran. Maaf mbak. Halo? Iya, Mas. Ya, tunggu sebentar ya. Ini lagi di jalan, macet. Oke. Itu siapa? Temennya Kak Tika. Oh, dia pasti udah nggak sabaran ya? Ya kalau nggak sabar kan dia bisa pulang. Lu kenapa sih Mas Pur? Kenapa apa? Di sini lu kelihatan galau-galau gitu. Jangan sok tahu. Lo masih mikirin cowok yang